Formal na ipaiman ti baro a 3-story legislative building iti gobyerno probinsyal ti Abra. Napataod daytoy babaen iti inisyatibo ni Congressman J.B. Bernos. Kalikagom na nga agserbi ken tumakder ti provincial board nga independente amang putar kadagiti pagsiaatan para ti probinsya. May kang kayo iti rupa, da kayo nga membro iti junta provincial. Deta iti ganwat ko. No apay nga napanunot ko nga mapadaan iti kabukbukudan nyo nga legislative building. At dito yun datoy pasdek nga pakapandayan, pakaputaran ti amin nga linteg nga mangkita mangsalwad ti sibubukal nga probinsya ti Abra. Inpekteng na tinananay a suportada kini Congressman Bernos iti gobyerno probinsyal. Iti sibubukel nga junta probinsyal, babaen iti liderato ni Vice Governor Ann Bersamin, inpeksada tinapalaos a panagyaman da, kadagiti adda ti likodan, tinabalaygian na panakapatakder ti pasdek. Daytoy baro abalay ti serbisyo publiko, ket simbolo ti panagtitinulong ken panagkaykaysa. Saan laeng nga pasdek iti bato ken semento, no diket pasdek iti pateg ken panagaywan iti publiko. Kagiddan ti panangawat da ti baro apasdek, ti panangawat da ti nadagdagsen a responsibilidad amang ipaay tinapudno a serbisyo ngagturong tinaprogreso a probinsya. Kapo J.B. Bernos, thank you. And hopefully, tasakmatin ka da nga lakayin, itultuloy yun tumulong ti probinsya ti Abra. Doon ay tinagkay naramid, nga madupay lang may tintayo ribang nga ramidin. Ito mo nantong may kanditi elevator. Napunduanin ni Marian napunduan tayon, dato ito muna nga may kandi elevator in probinsya ti Abra. As our supreme leader and judge, we humbly beseech you to Kabayatan ti programa na iuswa ti panakabendisyon ti baro a legislative building. Inatenderan dayto dagiti opisyal ti DPWH, provincial officials, local chief executives, provincial government employees, ken dumapay a bisita. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.